Tulsa King, 3. sezon 10. bölüm, Jesus Lizard, Sylvester Stallone'nin canlandırdığı Dwight Manfredi'nin tahmin edilebileceği gibi yeniden zirveye çıkması, kız kardeşi Joanne'i nispeten kolay bir şekilde kurtarması ve Dan Mayer'ı sonsuza dek susturmasıyla sona eriyor. Umut vadeden tam gaz bir sezon olarak başlayan dizi, özellikle orta bölümlerde yavaş yavaş biraz odaksız bir karmaşaya dönüştü. Kingstown Belediye Başkanı 4. sezon ve Landman 2. sezon gibi diğer mevcut Sheridan Paramount Plus projeleriyle karşılaştırıldığında, Tulsa King bu yıl bir adım gerilemiş gibi görünüyor. Daha keskin bir çizgi ve daha az yan konu, Tulsa King 3. sezonun ikinci yarısının tekrar izlenebilir statüsüne yükselmesine yardımcı oldu. Ancak Samuel Jackson'ın Nola King karakteri 9. bölümde ortaya çıkana kadar işler gerçekten heyecan verici hissettirmeye başlamadı. Çoğu izleyicinin tahmin edebileceği gibi Dwight ve Nola kralı Russell Lee Washington Jr., gururu, her şeyi kendine hak görmesi ve çarpık inancı yüzünden hatalarını göremeyen büyük kötü Dan Mayer'ı devirmek için bir araya geldiler. Sonunda azarlanan oğlu Cole, Joanne'ın kaçırılmasıyla ilgili gerçeği Dwight'a itiraf ettikten sonra Dan Mayer finalin sonunda alevler içinde kalıyor. Bu sezonun büyük bir bölümünde ne kadar çok dumanın savrulduğunun bir tür kasıtsız metaforu. Tulsa King'in 3. sezon finali birçok soruyu cevapsız bıraktı. Tulsa King 3. sezon finali geldiğine göre, bu sezonun kaldırabileceğinden fazlasını lokma gibi aldığını söylemek yanlış olmaz. Birçok karakter, neredeyse hiç devamı olmadan sadece silinip gitti. Örneğin, Bevilacqua'yı en son 6. bölümde Ajan Musso'nun gözetimindeydi. Dwight'ın federal içki ruhsatını aldığında Musso'ya bunu soracağını düşünürdünüz. Benzer şekilde, babası 3. sezon premierinde Dan Mayer tarafından aile evinde diri diri yakılan Cleo Montague da 6. bölümden sonra ortadan kayboldu. Sadece 8. bölümdeki bombalamanın ardından Mitch'i kontrol etmek için. Babasını vahşice öldürmekle kalmayıp, aynı zamanda viski servetini de çalmaya çalışan Dan Mayer'dan intikam almada daha büyük bir rolü olacağını düşünürdünüz. Sezon sonu bölümü için bu final neredeyse hiç gerilim ve risk içermiyordu. Bölümün ilk yarısı esasen Dwight, Mitch ve ekibin Dan Mayer'la öngörülebilir hesaplaşmalarını planlamalarıydı. Buna gün ışığında yasa dışı silah satın almak da dahildi. Cole, babasına kolayca ve biraz da utanmadan ihanet ederek, Dwight'a aile mirasını yok etmek için kullanacağı kibriti verir. Tulsa King 3. sezon finalindeki en ilginç gelişme, Thrasher'ın Tulsa valisi olmasıydı. Bu da onu bir dosttan çok düşman haline getirebilir. Kurnaz Margaret, büyük zaferinin ardından Thrasher'a yeni bir gözle bakıyor gibi görünüyor. Ve bu da zaten onaylanan Tulsa King 4. sezondaki ateşe daha fazla yakıt katabilir. Tulsa King 3. sezondaki daha umut vadeden gelişmeler, finalde hayal kırıklığı yaratacak şekilde terk edildi. 3. sezonun diğer ve daha ilgi çekici kötü karakteri Quiet Ray, jenerik akmadan önce neredeyse hiç gündeme gelmedi. Body ve Grace'in arasındaki aşk kıvılcımı başlar başlamaz söndü. Bu arada Spencer ve Cole'un arasında kimsenin istemediği bağda öncelik verilmiş gibi görünüyor. Nola King'in kurulması, Tulsa King 3. sezonunun en büyük zaferi. Tulsa King 3. sezonunun açık ara başarısı, Samuel Jackson'ı Sheridan evrenine başarıyla tanıtması ve Nola King için heyecan yaratmasıydı. Dan Mayer çatışma sahnesi, finalin en önemli sahnesiydi ve Jackson'ın övünerek söylediği, "Lütfen en üst sıradaki oyuncak ayıyı bana verin" repliği tek kelimeyle muhteşemdi. İsa Kertenkele benzetmesi genel olarak iyiydi ama belki de amaçlandığı kadar etkili değildi. Bu dizide Dwight için her şeyin yolunda gitmesi hem harika hem de sinir bozucu. Ancak daha yoğun bir drama, Joanne'i çapraz ateşte kaybetmek gibi, sonunda ona büyük bir darbe indirmiş olabilir. Bu dizinin yardımcı karakterlerini ele alış biçimi oldukça özensiz olabiliyor. Ve bu, dizinin en büyük sorunu olabilir. Dwight'ın 3. sezona bağladığı fiyonk, tam anlamıyla tatmin edici olmasa da fazla şık. Dwight 4. sezonda da şansını denemeye devam edecekse, zaferlerinin sonsuz bir şans eseri olmaktan çıkıp, başarı gibi hissettirmek için en azından biraz çabalaması gerekir. Tüm bunlar göz önüne alındığında, Tulsa King 3. sezon finalinde diziyi önceki bölümlerden daha üst sıralara taşıyacak hiçbir şeyi yoktu. Neredeyse ne olursa olsun Dwight'ın günü yara almadan kurtaracağı ve her şeyi yoluna koyacağı garanti olan bir sitcom veya çocuk süper kahraman programı izliyormuşsunuz gibi hissettiriyor. Bu sezonda abartılıdan karanlık aşırılıklara doğru geçiş yapan genel bir ton farklılığı vardı. Ve bu da genel olarak sarsıcı ve düzensiz bir ritim yarattı.
Umarım Tulsa King 4. sezonu daha yalın olur, daha az çıkmaz yan görev, daha yüksek organik gerilim ve çok daha kesin bir kimlik sunar.